Azul, ansuf ar la chaîne YouTube Jardin Potager Kabyle Tibḥirt. D la chaîne ara d-yettawin ɣef uẓu d ttelqim d lxedma n tebḥirin s umata. Ihi, di la vidéo-nni iɛeddan, twalam-d ttelqim n lḥebb lemluk à l'anglaise compliqué. Ass-agi, ad d-twalim ttelqim n ttejra n lbexsis à la fente, neɣ s teqbaylit qqaren-as s cceq. Qbel ad d-twalim ttelqim n cceq, ad d-nemmeslay ɣef ttejra n lbexsis. L'origine n ttejra n lbexsis, la Turquie. Si la Turquie, iruḥ-d ar Moyen-Orient, si le Moyen-Orient, iruḥ-d, ikemmel-d ar l'Afrique. Atan tura yewweḍ ula ar l'Allemagne. Llant snat les sortes n ttejra n lbexsis, tella unifère, bifère. Unifère d ttejra i yettarwen abrid deg useggas, tettarew le mois d'août. Bifère tettarew le mois de juillet, wa tɛawed arraw le mois de septembre neɣ octobre. Llant ttjur ɣur-neɣ ur ttewwant ara, qqaren-as ttejra n ddekkaṛ, ur ttewwant ara lbexsis-ines, ttɣimint kan tiqerqucin, aṭas i tent-igezzmen, ur ilaq ara ad tent-ngezzem, axaṭer pour polliniser ttjur-nni-nneɣ i yettarwen tibexsisin, ṣṣeḥ tlaq ttejra ad tt-nesɛu, ttejra n ddekkaṛ ad tt-nesɛu di lexla-nneɣ. Tizit, nekkni neqqar-as tizit n ddekkaṛ. Isem-is s trumit qqaren-as le blastophage. Le blastophage-agi yettili, yettaweḍ kan, yettɛici di Bordeaux, d Lyon, d akessar. Ur yettɛici ara di le nord n la France neɣ di l'Allemagne. Ameɛni tura, modifiyen ttejra-agi, ssufɣen ttjur, qqaren-asen ttjur auto-fertiles. Yettsemma ur teḥwaǧ ara tizit n ddekkaṛ-agi, ɣef wayagi tura i yella lbexsis di Fransa, yella di l'Allemagne. Tagi tura ad tt-leqmeɣ, acimi ad tt-leqmeɣ? Ad tt-leqmeɣ axaṭer elle est bifère. Tettarew mertayen, tettarew juillet, trennu octobre. Mais dagi tellement d asemmiḍ, octobre ad d-ffɣent tiqerqucin, umbeɛd ad tent-iɣḍel usemmiḍ, ur tettarew ara octobre-nni. Ccɣel texṣer, tettarew kan ciṭuḥ mois de juillet, umbeɛd ur tettɛawad ara, ad tɛawed arraw, ma ur tettewwant ara. Alors ur tent-ḥwaǧeɣ ara. Alors bɣiɣ ad tt-xedmeɣ kan, ad tt-leqmeɣ, ad tt-xedmeɣ tabexsist unifère. Ad tettarew kan abrid deg useggas, d acu ad tettarew aṭas. Akken nenna-d ad tt-nexdem à la fente, s cceq. Nencer akk. Negzem akken s tmencer, ad t-nerr ciṭuḥ lisse. Nhegga-as-d taxellalt. Taxellalt n ttejra unifère, xaṭer nebɣa ad tt-nerr d ttejra unifère. Tagi attan bifère, porte-greffe-ines bifère, nebɣa ad tt-nerr unifère. Xaṭer tagi yeffɣen, aql-aɣ di le nord n Fransa. Bifère ur tettarew ara. Tettarew ciṭuḥ. Ata taxellalt-nneɣ. Ad tt-nenjer sya u sya tagi. Attan txellalt-nneɣ. Wagi, iqcer-agi ufella. Beɛd yella iqcer n daxel-agi, ḥcac, qqaren-as le cambium. Le cambium-agi ilaq ad yettuci ɣer le cambium n porte-greffe-nneɣ. D wagi i yettaɣen, d wagi i yeṭṭerḍiq. Juste akken. Le cambium-agi ad ittuci le cambium n wadda. Voilà. Voilà. Ciṭuḥ n mastic. Voilà. Chatirton. Bien, bien. Atan wagi nlexxem-it-id s cceq. Ihi, newweḍ-d ar taggara n la vidéo-agi. Ssarameɣ teɛǧeb-awen, wa tesfaydim deg. Ur tettut ara abonner ɣer la chaîne-agi. Ma yella tamawt i tesɛam, arut-tt-id di les commentaires. Tanemmirt, war tufat.